السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati Imam Masjid Raya Rappang, yang saya hormati Ibu Pembina Majelis Taklim Muslimat Masjid Raya Rappang, yang saya hormati para tenaga pendidik dan seluruh hadirin wal hadirat yang sama-sama berbahagia. Di awal ceramah ini, saya akan perdengarkan kembali yang baru-baru dilantunkan oleh Bapak Iman, yaitu Khotmil Quran, tapi lengkap dengan terjemahan. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, turunkan rahmat Quran, jadikan Quran petunjuk, pedoman, ya Allah. Allah, ingatkan kami semua yang kami lalai, jadikanlah ilmu yang bermanfaat. Jadikan Quran bacaan yang kami cintai di malam dan siang. Jadikan Quran penerang, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakarallaha katsira. Qala ta'ala fi kitabihil karim, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istum liutammima makarimal akhlak. Wa qala aidan, taraktu fikum amraini lam tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata rasulah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, ilalenna kesempatan mabbarakkae, judul ceramah melo palettukengngi monco ri seseta, iyanaritu Nabi Muhammad, akkacioreng malebbi. Aga passabareng, nasabai essoe, iuttamaini koritu 7 Rabiul Awal. Ya. Di pertemuan kita pada beberapa bulan yang lalu, saya sudah lantunkan juga lantunan bulan-bulan Islam. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 bulan Islam. Jangan sampai anak-anak kita asik menghafal Januari, Februari, sementara bulan Islam Dia tidak hafal. Sekarang kita ini sudah masuk Rabiul Awal. 7 Rabiul Awal. Tinggal 5 hari, kita akan memasuki hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu tanggal 12 Rabiul Awal. Ini angka 12 harus kita perhatikan, ibu-ibu sekalian. Makkeda Ande Gurutta engka 12 passeleng, narekko engkaki paddiboleng, insya Allah idi'na tau termasuk tau laba, tau saro, saro lilino mopa ri ahera. Agiro 12, lima rokonna sellengnge. Buniyal Islam ala khamsin, syahadat alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tazauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Rukun Islam itu ada lima. Sedangkan rukun iman itu ada enam. An tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa syahrihi wa qadrihi. Takdir baik dan buruk. Enam. Enam ditambah lima. Woi, macam mana? Jago matematikana. Aga siddi nagennaki 12, hablum minan nas. Narekko makanjai rokonna teppetta, makanja toni rokonna sellengetta, makanja toni assisumpungetta padatta rupa tau. Detto gaga dena sewada sideppe. Nah, insya Allah de gaga. Makkeda hadis Nabi Muhammad, nigi-nigi to makanja assisumpungenna padanna rupa ncaji, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi falyasira rahimahu. Makkeda Nabi Muhammad, niga naseng macinna ulampeang umuru'na, niga naseng macinna usempoya dalle'na, taro lalo napakanjaki assisumpungenna padanna rupa tau. Alhamdulillah. Jaji Nabitta 12, iyaro na 12 tahun gajah. Kenapa disebut tahun gajah? Pas Nabi Muhammad lahir, tentara bergajah di bawah pimpinan Raja Abraha berkehendak menghancurkan Ka'bah yang pernah kita kunjungi di tanah Mekah. Tapi tidak berhasil, ditangkis oleh Allah. Tarmihim bihijaratin min sijil. Allah mengutus burung ababil dari neraka Sijil. Satu burung ababil dilengkapi dengan senjata kerikil kecil dari neraka Sijil. Gajah yang begitu besar. Ka'asfin ma'kul, bagaikan daun dimakan ulat, sebbo-sebbo maneng ero gajae. Coba bayangkan, akuasanna Puang Allah Ta'ala. Pura kejadian loe amurena Nabi Muhammad paccingka pena jeppa maneng ero batue, tidak apa-apa. Kenapa tidak apa-apa? Nasaba sianggotai Puang Allah Ta'ala sibawa amurena Nabi Muhammad. Ibu, iyalenni aseng Nabitta Muhammad, bettuanna terpuji. Seddi pelajaran, Ibu, narekko engka anak tau roane, alengngi aseng Muhammad pammulang aseng, yargi Ahmad, yargi Abdu. Makkeda mapale Pak Ustaz, Usma bawammi. Makkotosi ro nalengngi tomatoa de nilissong mubai. Ya, termasuk moi Khalifah Utsman bin Affan. Ya, kama kali liko makkeda Muhammad Usman. Depa. Ai tosi narekko makkunrai, isunnakengngi malengngi pammulang aseng Siti. Yargi Nur. Engka muyaseng Siti? Ya, bagus. Nur artinya cahaya. Sunnah Nabi Muhammad bettuanna terpuji. Nikia sipa'na Nabi Muhammad Ahmadu. Ahmadu. Narekko lisuki matu bolata malaki polo peyoki iya lapaleng ara'na Ahmad. Alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Berarti Ahmad mabbentu itu massempajang menurut bahasa tasawuf. Ibu, narekko engka lakkainna ritella Muhammad, na de mana nassempajang, sure tole asenna. Ah, tole asenna. Nasaba de nasicoco asenna sibawa pangkaukenna. Magi natetto tu ko massempajangngi, ikasiweangi afinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko, ikasiweangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nassuju, ikasiweangi waena Puang Allah Ta'ala. Magi nattudang mattahayya, ikasiweangi tanana Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna engka kampong, cedde-cedde bembasi tanae. Okko tu kampongnge makurangngi tau melo matudang mattahayya massempajang. Uppanna-uppanna engka kampong, napajjallo angingngi Puang Allah Ta'ala, okko tu kampongnge makurangngi tau melo tudang massempajang, suju massempajang, mattahayya massempajang. Masih segar dalam ingatan kita kejadian di Pancalautang, ya, wette'e, Napajjallo anginna Puang Allah Ta'ala. Bola aju seppu dua badang malilling maneng, lette onroang. Ternyata ibu sekalian, okkoro engka siddi to sogi pole Samarinda, lisui mabbangung masigi. Sewaktu Al Ustaz dari Sengkang diundang, aga napasang Ustaz si purana maccarama, kada hati-hatiki. Wita masigitta, de gaga pagawe syaratna, de gaga onrang jennikenna, aga mala baki matu lisu lo sompa pe Samarinda, de nandotte massempajang. Kejadian tongeng mani. Laba'na nang lapong sogi madde lo pe mamarantau, de gato jampangi masigie, nataroi tu semmi yase, lawa bembe yawana. Napajjallo anginna Puang Allah Ta'ala. Umma sabbingki hadir. Uppanna-uppanna engka kampung, tami wettu sempajang de, malaka to bukkai masigie, madosa siwanuai tauwe. Tapi mustahil ko kampottai. Ko miru biasa kampokku kulo, kajadian we assara'ni, kege maneng lo pagawe sara'i de piga bukka masigie. Uppanna-uppanna engka kampung, nadapi wettu sempajang de managa tu wakkiliki mabbere jama ko masigi. Madosa siwanuai tauwe. Makkeda Pak Ustad, to melo haja massempajang, na deni rissa mangajie, macoa meni umuru to toba. Ibu, iya tu baca-bacana sempajangnge liman rupa bawang harus berbahasa Arab, harus berbahasa Al-Quran. Yang pertama yaitu takbir, Allahu Akbar. Ini bagi laki-laki harus direngkangkan tangan. Kalau perempuan ditarik Allahu Akbar di depan Jabal Nur dengan Jabal Sur. Allahu Akbar. Selanjutnya bersedekap. Ini adalah gerakan sunat maneng mi. Iko den dulu bapakku, den dulu mariga malempu. Den mariga tuttura sunat maneng mi. Itu baca wajibna sempajangnge. De nawedding tu mabbahasa Indonesia, harus berbahasa Al-Quran. Allahu Akbar. Bacaan yang kedua, yaitu Quran surah Al-Fatihah. Iko de tisseng Al-Fatihah, Alhamdu. Lettu capa'na. Bacaan yang harus berbahasa Al-Quran, yaitu salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Engka tu tambai ku kalimat tahayya iya. Bacaan yang keempat, harus berbahasa Arab, berbahasa Al-Quran, yaitu syahadat. Nah, beda tu salawat, beda syahadat. Kalau syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bacaan kelima yang wajib berbahasa Arab, berbahasa Al-Quran, yaitu salam. Itu pun sipolo tomi. Assalamualaikum warahmatullah. Memalingkan kepala. Okkoni mega to sala-salangnge. Kega monro sala-salanna? Pertama kesalahan makmum, yaitu neddangi Pu Imang. Idi makmungnge, iya patolo kanan narekko Pu Imang lo kirini. Assalamualaikum warahmatullah. Belum bergerak. Assalamualaikum warahmatullah. Baru kita bergerak. Kesalahan yang kedua, yaitu dia mengucapkan di sebelah sini. Padahal yang betul kita mengucapkan pas di sini. Assalamualaikum warahmatullah, baru kita palingkan. Jangan berbicara kalau di sini. Kesalahan yang ketiga yaitu assalamualaikum warahmatullahi, minta mana timunri. Padahal yang betul cuma ini saja yang dilihat. Ini. Kesalahan yang sangat fatal. Mudah-mudahan jamaah pengajian tidak ada yang melakukan seperti ini. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tidak ada gitu? Ya. Pernah saya ke Soppeng memberikan pengajian, saya tanya itu bapak-bapak. Bahkan dia sudah begini, baru dia gosok, baru tana metto pato. Magi ni buka lokkue. Maka di supaya tattimpai babanna suruga. Magi paling dibuka tolo kiri, tattimpa tu babanna neraka. Ini perilaku tidak ada dasarnya. Bapak Ibu sekalian, satu kata kunci, narekko makrekke'i baca Korangnge, loni mabbere jama okko masigi'e, masigi raya. Salatu jam'ati min salatil fahsyi bi 20 darajat. Berjamaah di masjid, sudah pasti kita mendapatkan 27 derajat. Makkeda Pak Ustaz, siaga riasengnge 27 derajat? Menurut pattarona di gurutta, makkeda ero tasiddi derajat, narekko engka to sogi okko lino, napasitoppo-toppo waramparanna lettu langi'e, itulah satu derajat. Nah, tania patu 27 derajat. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Nigi-nigi to massempajang sunna dua rakaat sebelum subuh, appalanna masero loppo lino lolo lisa. Oi, tania pato. Akkaduami massempajang sunna, akkatellumi, kegani taro amalakna, appalanna tania pato ega, masero loppo lino lolo lisa. Tapi mega ji sesa tolino de namateppe de. Coba gare ko masigitte makkeda pengumuman, barang siapa yang datang berjamaah subuh pada tanggal 24, ada salah seorang anggota DPR akan datang berjamaah subuh membagikan minyak kita, pai sembako. Nulle kapang masigitta penno. Engka memang ni roni makkota-kota ko maddos-dos najiji na anggota dewan. Sesa mi tolino makkuaro. Apalagi tu narekko bolata sideppe masigie. Makkeda Nabi Muhammad, "La salati bijaril masjidi illa fil masjidi." De nasukku sempajanna siddie passempajang to macawe bolana okko masigie, sangadinna okkopi masigie mabbere jama. Tania apa. Makkeda, "Pak Ustad, engka toje pendapat makkeda idi makkunraie masero lebbi okko bolae." Perlu dipertanyakan, perempuan jenis mana? Kalau perempuannya super sibuk, kegiatan super sibuk, bekki dua mimmana lalenna sitaungnge. Januari ngea, Desember mimmana si. Okko bawani bolata massempajang. Yang kedua, teleponnya berdering terus. Biasa napaddakka telepon dua makku ko ducilinna. Yang ketiga, tamunya keluar masuk. Iko makko bawa ko bawani bolata. Tapi narekko de toga pakali-aliki, loni masigie mabbere jama. Nasaba okko masigie engka ritella imang mewakilkan. Umma sallam bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi bacaan wajib dalam salat, yang pertama takbir, Allahu Akbar. De naweddikki makkeda Allah Maha Besar. Maloppo ladde Puang Allah Ta'ala. Maloppo gajang Puang Allah Ta'ala. Tidak boleh. Harus berbahasa Arab. Allah gede banget. Tidak boleh. Harus berbahasa Arab. Allahu Akbar. Ini bagi laki-laki. Harus rengkan. Bagi perempuan, Allahu Akbar. Bersedekap. Aja si takkamparang, weh, maga mane bersedekap, pada mana tu macekke. Berbagai macam tu. Iro biasa lo tanah Mekkah kala tu, Allahu Akbar, langsung lurus. Masing-masing ada dasarnya. Umma sallam bingki hadir, ada orang simpan di jantungnya bahwa ingat ada pemberian Allah. Jantung setiap detik, setiap menit, 24 jam, dup, dap, dup, dap. Gratis. Kalau itu sudah berhenti, dap, maka berubahlah nama kita, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang menyimpan di pusarnya, inilah yang mayoritas. Itu artinya, jaga perut, jangan sampai masuk benda yang haram. Ada orang simpan di kemaluannya. Ya. Hati-hati dalam istinja. Banyak orang disiksa dalam kubur gara-gara tidak bagus istinjanya. Jamaah pengajian Masjid Raya Rappang engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Engka tu siddi paddoangeng baca-baca wettutta massempajang sininna ilo ku lino, iyanaritu engka maneng tercakup. Apa nama doa itu yang selalu kita ucapkan dalam salat? Doa di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Makkeda, "Pak Ustaz, wedding ga sele-sele?" Iya, wedding. Wedding lalo tu mabbicara ogi, iya. Iya, mariga de napappalana surah Al-Fatihah. Jadi, segala puji bagi Allah. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, Puang maraja akkamase na maserro pamasei. Sininna pappojena punna maneng iko ritu Puang Allah Ta'ala. De nawedding. Tidak boleh, harus Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Harus berbahasa Arab. Rabbighfirli. Apa bettuanna dampatta Puang. Warhamni, pammaseta Puang. Wajburni, pattulutta Puang. Warzuqni, pappedalletta Puang. Wahdini, apatiroatta Puang. Wa'afini, ajjappa-jappang, adisi-disingeng. Wa'fu anni, maafkanlah segala kesalahanku, ya Allah. Aga kira-kira de na tercakup pokoknya. Tapi idi biasa, wala blessi paga. Ya, biasa wampara ko aja muji tamalasi ko terlambat ki. Ya, apa engka muya sama sebbo. Nanti kita sambung. Umma sallam bingki hadir. Biasa ko ita pusu-pusu, nappa supaya mi rapi. Ya. Masbuk. Ya masebbukki. Masebbukki haja. Nabitta de bajakki pada, pada-pada mi tau nikia darajatta de baja pada. Wettunna itampu Nabi Muhammad ri Sitti Aminah, itanai Sitti Aminah, kada, "Eh Aminah, maga aga perasaanmu tu wettunna mutampu Muhammad?" Makkada Sitti Aminah, "Wasengngi naseng manyameng wettunna de wattampu, liwe'piha nyamenna wettunna utampu Nabi Muhammad." Ibu, rupanya Allah mengirim sebuah doa melalui Jibril untuk disampaikan kepada Sitti Aminah. Makkada Puang Allah Ta'ala, "Eh Jibril, engka tu naseng makkunrai ri lino, ritella Sitti Aminah. Dia sedang mengandung kekasihku Muhammad. Engka naseng paddoangenna, sure baca kapitu. Tungke-tungke purana massempajang parellu." Ibu, engka mopa ka macinna-cinna mimmana? Nah. Iko de to macinna mimmana, tata toni ha. Talengngi tokko bolata nabacai. Makkada anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi makkunrai, nissenna alena monro dara, pole narekenna mattespek. Makkadoe, monroni, tabacani, tapannennungenni. Puraki massempajang Isa, subuh, loro, assara, baca akkapitu. Makkada anre gurutta ri Sengkang, nigi-nigi to baca akkapitu, ri sesena makkunraie, pertama, mabele pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Pangkatongeng tu makkunrai talliwe-liwe mangideng, ya. Meloni nasuroi lakkena maggondolo supaya tu nakarawai. Nasuroni maddongkolo cemme maddupa-dupang. Amappada biasa ro makna wettunna natampu anakku de tosi nulle mitai narekko rede nanre. Naseng gare ulle-ulle. Ya, pokokna narede napasau siako. Rede bapak nanre, loko turungi. Ternyata dia penyakitnya. Jadi mabele pole riasengnge angidengeng talliwe-liwe. Yang kedua nigi-nigi panennungi baca iya kapitu, purana massempajang parellu, mabele pole riasengnge lasa aloccoreng. Aga ritella aloccoreng, makkedoi to wajo'e, 7 bulan, tiba-tiba mallajang. Apakah memang ada begini, Pak Ustadz? Menurut penelitian dokter dan ustadz di Sengkang, memang ada. Yang tidak ada adalah makkeda mallajangngi anakku mancaji anak buaja. Iya degaga. Degaga iya. Apa uppanna-uppanna makkeda mallajangngi anakku mancaji anak buaja, berarti engka indo buaja. Narekko engka indo buaja, berarti engka ambo. Tiapu kaya sambu buaja. Jadi tidak ada. Makkeda Pak Ustadz, namalasa je ko de walengngi elona. Nigi-nigi engka mappakkue, makkeda engka mappelasa saliwenna Puang Allah Ta'ala. Engka mappedalle saliwenna Puang Allah Ta'ala. Suroi pemeng massahada, masolangngi sahada'na. Degaga mappilasa, degaga mappidalle sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi pannennungengngi paddoangengnge, malomo mimmana, pada toha lomona Sitti Aminah. Wettunna nimmanaka Nabi Muhammad, maga lomona, pappadami ko massemmengngi. Peccuni. Aga paddoangenna? U'iduha. Tellu lappami. U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala kejahatan iri dan dengki. Apalani, Bu? U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Aku berlindung dari Tuhan yang satu, dari segala macam kejahatan iri dan dengki. Ya, bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Ko maga dibaca? Ko puraki massempajang Isa, ko puraki massempajang subuh, loro, assara, mangaribi. Detto nabbarakka iye paddoangengnge narekko de tassempajang. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engka hadiri. Doa pappilomo yang kedua iyanaritu wettutta majjenne. Engkalingi, Bu. Wettutta majjenne pada saat membasuh tangan sampai siku, ada air yang jatuh di ujung siku, bacalah doa la ilaha illa anta. Subhanaka inni minadh dhalimin. Baru disapukan di pusar. Insya Allah malomoki mimmana. U'iduha bil wa'is samadi min syarri kullihi hasadi. Engka biasa berjamaah kede, Pak Ustaz, pura inji ubaca itu paddoangengnge. De ji na makkanre. Engka si leccu-leccu ada. Iko pirasani idi makkunraiye, olli'ni bapakna. Bapakna, losakkomi mucelle-cellengi anakmu. Ah, pappura lomo maneng. Itu korone banta, lo tongami celle na madde. Wettunna namanyameng oranewe, naniakangi laleng mata kada, "Eh, Puang, panyamangekka anakku messu." Pada toa nyamenna urasakang makkukkue. Ah, leccu-leccu adanna sitongenna ro, Bu. Makkeda, "Pak Ustaz, purani ubaca tu uiduha, pura toni oli bapakna turi marakka mupi mana, bawa ke rumah sakit dioperasi." Sininna tama teppe'na Puang Allah Ta'ala engke hadirin. Jamaah pengajian engkena masei Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad de bajakki pada. 30 umuru'na Nabi Muhammad. Tojoni. Gaga anakna 30 tojo. Ah, 50 umuru'na Nabi Muhammad larini. 9 uleng umuru'na Nabi Muhammad maccani mappidato. 5 taung umuru'na Nabi Muhammad makkuliani. Makkuli 5 taung. Depa idi nama SD anak-anakta. 5 taung umuru Nabi Muhammad makkuliah. Di mana dia kuliah? Di suatu PT peternakan kambing. Di situlah dilatih Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sangat menyayangi binatang. Wettunna Nabi Muhammad lo mandaftar mancaji pakkampi bembe, maselang maneng pakkampi bembe elengnge. Kenapa? Dia langsung ambil dua kandang. Satu kandang isinya 40 ekor. Makkada maneng anak-anak pakkampi bembe, manrasini matu iye. Borro paga. Malah langsung 80. 40 lagi ditassia-sia. Umasabbing ki hadis, tapi aga kejadian. Wettunna natingka babanna Nabi Muhammad satu kandang 40, satu pun kambing tidak ada bergerak. Lomini Nabi Muhammad tojo nappa jokka engka maneng bembe macio. Nabi Muhammad bukan orang sembarangan. Sampai di padang, di tanah Mekah itu bukan padang, tapi tanah tandus. Kambing itu hanya menjilat di batu. Mangaji Nabitta engka maneng bembe makkapulung. Nabi Muhammad bukan orang sembarang. Diberikan mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad sangat menyayangi binatang. Engka-engka nasilellu bembe'na, nadapi okko tukarengnge. Makkeda Nabi Muhammad, "Oh bembe, iko puruttona, iya posotona." Aya lalo biasa engka to leppaki tu olokolo'e. Manangis itu binatang, Ibu, manangis. Coba kita lihat, cuma dia kita tidak dengar suaranya. Kadangkala kita dengarkan anjing pada saat orang azan asar, ya, bangi tu ko masigi makkeda sue, au, biasa tu engka to rempe batu. Sinjo nampa gasui mabbukka setang. Oh, Ibu, de nabbukka setang itu asue. Rupanya dia berzikir kepada Allah. Dia mengucapkan rasa syukurnya, aga isa nasikkiri'na, "Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alani tarikan as-shalah." Sukkuruka naseng napancaji asuka Puang Allah Ta'ala daripada napancaji tauka de wassempajang. Bennengngi tisseng kari sinjo nasu iya nacubi-cubie. Tapi begitulah sikirnya anjing. Jangan membakar binatang hidup-hidup. Biasa ladde tu idi ko bolata mega bere-bere. Bae, tabolo'i minyak tanah. Nappaki mala kaluku tapacerreki api. Ini sangat dilarang agama. Jangan membakar hidup-hidup. Bagaimana cara, Pak Ustaz? Belikan kapur ajaib. Baru kita garis. Ya. Pelan-pelan semut akan pulang. Terutama Ibu narekko loki melli manu ko pasae, biasa ladde tu nagere sa, "Bismillah, Allahu Akbar." Ah, kagama tu biasa maggere manu mangkalima kada, "Bismillahirrahmanirrahim." Isunnakengngi mallappessangngi ro manu'e. Nigi-nigi tu maggere na makkada, "Bismillahirrahmanirrahim," berarti dia memakai namanya Allah penyayang untuk membunuh binatang. Bismillahi, Allahu Akbar, baru dipotong. Hati-hati ke narekko melliki manu ku masigi'e, anu ku pasae. Biasa ladde tu depa namate, napiassi tama nappa nagalinrong. Ah, iyene yasengnge gere akkadua. Koro kampokku ro meloi maccera ana, maggere manu 40. Ah, nagere manu na piatta makarung, nagere manu na piatta makarungnge. Maka iyene yaseng gere akkadua. Pekki yaseng gere akkadua, Pak Ustaz, harangi nanre tauwe. Tania hasele gere mpunui, silemma-lemma mi laleng karungnge namate. Appessammui jolo mate, makkedai sisele-sele'i matu. Manengka mi sele-sele manu 40 mi. Okkoro kampokku engka memenni panguttu loppo. Makkeda Pak Ustaz, sesudah dipotong, langsung umbang ke atas pario. Air mendidih, maka adena cocok, iyani tella e gere akkadua. Pekke yasa gere akkadua, tania hasele gere mpunui, bukan bismillah Allahu Akbar, tetapi were-rere mpunui. Harangi nanre tauwe. Iko meloki matike, Bu, de to manre barang subahat, alli tutuoi. Nappa tabalo bolata. Biasa roko sibawa kemma'na mena gere'i. Apa sammu jolo katenni-tennina, kari patamni Pak Ustaz, kajo tar jolo mate. Apa itu ko de namate mappeng kuro galincirna ilaleng, tania hasele gere mpunui, mate igalenrung mi laleng. Tania bismillah Allahu Akbar. Akkadua igere, hallala. Ke biasa akkadua igere. Biasa ladde tu narekko magere manu kampongngi, bai parpa manu kampong itu. Legere bola lari. Nalellung anak titikkang, igere pemeng. Akkadua igere hallala. Oi, makiri-kiring nasaba mita dilellung, igere. Masalang ulunna sibawa anunna. Aja natanre ulunna, makarro yanre ulunna. Umma selleng malebbingki hadire, jamaah engkena masei Puang Allah Ta'ala, bagaimana akhlaknya Nabi kepada istrinya. Nabi Muhammad sangat penyayang. Sewa wettu Nabi Muhammad nasuro benena Siti Khadijah. Kalau bahasa kita, nasuro mabbuareng kopi. Iyaro Siti Khadijah nallupai mani. Nasengi golla kessi. Pejje pale. Nataroi tellu sinru. Nabi Muhammad caggiri-giri. Berkatalah Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, kenapa?" Dega namacenning. Kanja'na Nabi Muhammad. Makkedai Nabi Muhammad, "Wahai adindaku Khadijah, alangkah bahagianya kalau kita minum kopi ini segelas kita berdua." Wahai kanja paga Nabi Muhammad. Ibu. Oh, Ibu. Coba gare matu tes-tes si bapakna. Taroi memenni pejje pitu sinru. Nulle kapang bana golo ni atoro golla kessi, sinjokna golla kessi, iye. Nabi Muhammad tidak. Jangan sama sekali, wahai laki-laki, kata Rasulullah, jangan lukai fisiknya, sentuh perasaannya. Karo Nabitta ro, jangan lukai fisiknya, sentuh perasaannya. Narekko engka makkunrai, maraji massempajang. Apa itu makkunrai eppa bana pakanjaki piarana, insya Allah isuroi matu tama suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Iza shallati mar'atu khamsaha wa zammat syahraha wa hafidat farjaha wa ta'at zawjaha qilaha udkhilil janna min ayyi abwabi syi'ta. Narekko makanja'ni sempajang parellunna siddie makkunrai, nawaja toni inreng puasana, najagai toni pau-paunna, matturu toni okko lakkainna. Makkeda Nabi Muhammad, "Udkhilil janna min ayyi abwabi syi'ta." Suruni makkunrai bangsana tama laleng suruga dengan memilih tujuh pintu surga. Alhamdulillah. Weh, kanja paga tapiara madeceng sempajang parellutta, Ibu. Ya, tapannennungengngi. Tapi mega je tau biasa narekko mappabbottingngi sempajanna. Nallupaini massumpajang loro, sibuk i majjempu. Nasaba meloi majjenne, maggincussi. Bekling, aga ro asenna gincuna masoli e. Tania bekling, de anu tu bekling, pancuci. Ya. Ya, mebeling. Turna suro karo makna melliang mebeling. Mesa ni mallia bekling. Mebeling, makkeda maccolo si matu iye. Desi namassempajang assara nasaba losi mappenre mapparola. Sibuk si. De nassempajang issa. Sibuk mappabbiring. Iya mana natalinga subuh ni. Makkeda manrasani. Makkeda anakna, "Magi Puang Haji?" Makkeda, "We, de nassempajang loro. Detto nassempajang issa." Makkeda, "Pasijamani Puang Haji, engka tu ko engka." Kalau begini keadaannya, Ibu, ada namanya mengqada salat. Kalau kita merasa banyak sekali mi salat luhur kita tinggalkan, narekko puraki massempajang loro, massempajang loro ki makkoling-koling. Ya, aja mi assara mi tu aja. Aga makkeda, "Manengka massempajang sie, na dena gaga sunna munrinna assara." Padahal kita sedang mengqada salat. Nantilah di rumah, to massokong asenna assara. Nasaba dega sempajang sunna tu munrinna assara. Umma salama bingki hadir, jamaah engkena masih. Mana akhlak Nabi di saat memimpin umatnya? Nabi Muhammad nomor siddi asenna dalam memimpin umatnya. Siapa yang tulis buku itu? bahwa Nabi Muhammad adalah pemimpin yang nomor satu seluruh dunia adalah orang Kristen, orang Yahudi. Tapi yang bagus caranya memimpin Nabi Muhammad. Apa dia jalankan sehingga Muhammad berhasil? Ternyata Nabi Muhammad terapkan empat, kita singkat dengan STAB. S-nya sidik, T-nya tablig, F-nya fatanah, A-nya amanah, STAB. Tablig artinya menyampaikan, amanah, terpercaya, cerdas. Nabi Muhammad itu cerdas otaknya, walaupun dia tidak pernah sekolah. Pernah suatu ketika, dikama pakkamae, tappa engka maneng tolo to matteru-teru tama masigi timi. Be, engka maneng sahabat mi peppei, makkani Muhammad, aja, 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 aja. Uppanna-uppanna namu peppei, pene massanra-sanrani temena. Apa sammoi jolo teme, purapi matu teme, apa itu tana riolo tana kessi. Purapi matu nitanai, nikanre nukku Nabi Muhammad, magi muteme kue, onrang sampajang. Makkeda iya surona Puang Allah Taala, we, onrang sampajang. Iya nakapi yasa Nabi Muhammad, eganna to nami peppe kalian tangi. Langsung dia bersyahadat. Iya namatu pemimpinna muallaf ila suruga. Alhamdulillah. Nabi Muhammad di akhir hidupnya. Nabitta tu 63 taung umuru'na, nalisu ri pammasena Puang Allah Taala. Narekko engka umuru'na 64, itu sitaung itu bonus. Nasaba Nabi Muhammad adalah ukuran. 63 taung mengikut sunnah Nabi. Lasanna Nabitta siddi teppe, peddi ulu. Jadi narekko nakennaki peddi ulu, Ibu, aja mo namaleddekki maddareke. Makkeda, "We, ndede, nakennaka lasa Nabi." Aja naddekki maddareke, Bu. Aga pabburana Nabitta tiro bekam. Isangi bekam, nakaco dara carepaero. Sewettu Nabitta nabekammi wai massu dara carepana sitanga cante. Nasuri sahabat e Subair bin Abdillah, "Wahai Subair bin Abdillah, eloko naseng mabbengi dara carepaku e." Makkedai, "Di mana ya Rasulullah?" "Di tempat yang paling aman. Tidak boleh dilihat oleh mata manusia." De nawedding najulukke manu-manu. Puse Subair, kege nasu abbeangi, de apa nawedding nita mata rupa tau, de nawedding najulukke manu-manu, ninusisangi Subair. Makkeda Nabitta, "Ya Subair, apakah kamu sudah buang darahku?" "Sudah ya Rasulullah, di tempat yang paling aman. Tidak bisa dilihat oleh mata manusia, de nawedding najulukke manu-manu." "Di mana itu Subair?" "Uinungi surona Puang Allah Taala." Makkedai Nabi Muhammad, "Nigi-nigi tau sicampuru daraku sibawa darana, harani tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah. Pada-padaki Nabi Muhammad kuakkero de. Nabi Muhammad puse'na. Biasa benena napakemma-kemma. Makkedai Nabi Muhammad, "Meko magero pusekku?" Makkeda, "Meloka pinungang anak bennae supaya maccai paja betta." Pangkatunga tuana anak, "Weh, manangka mana anak-anak, podangngi tammalaku-laku. Mallaku-laku tanapogau si. Iko engka anak tamakkapakku 3 SD, narekko ni Juma' ala tariwai. Apakah di rumah atau di masjid, baru dibaca doanya, Allahumma fahkinna fid din, wa allimna ta'wilahu." Diriwa-riwai. Diriwa-riwai anakta ko kelas 3, kelas 2, kelas 1. Makkeda pekkuni carana, narekko bapakna mabetta, yala towi niriwa. Kalau bapaknya, ya ada doa. Ada doa kita bacakan di air. Yaitu surah Al-Waqiah. Agaknya saya lupa-lupa, insya Allah nanti saya kirimkan di WhatsApp. Umma Salma binti hadir, terakhir dari ceramah ini, Nabi Muhammad sehat watakkalena. Kenapa Nabi Muhammad sehat, jarang sakit? Pertama, dia jaga, Nabi Muhammad menjaga pola makan. Karo, Ibu? Iya pa nammanre Nabi Muhammad narekko maliwasengngi, paja manre Nabi Muhammad wettunna de namesso. Nabi Muhammad sangat menjaga makanannya, apakah ini halal atau haram. Hati-hati ki, Bu. Iyanatu namega anak pattakkalupang, weh, siaralonji purna apa lupai si. Rupanya banyak barang haram yang masuk ke dalam tubuhnya. Mega ladde tu biasa, welo maccangko, eganna pagallisu, sicangko gore-gore. Manreni makkeda bapakna, "Makna, maka tona cedde mala." Melo mupi manre nacappu. Wedding tosi makkeda ambo'na, "Makna, melo muga tu ko jennangi hallala'na." Jadi hati-hati ki, Bu, nah. Illo lalo hallala'na ko punna sarna pitilo bolata, nanreni anakta, nanreni sabbolata. Tapi de metto tu namarigaga narekko sessuki ku bolana tauwe. Bawakan dia ke rumah, yang penting minta izin. Apa de nakasi gato mannasu ku bola? Sessuni ku bilingi tauwe. Yang kedua, kenapa Nabi Muhammad jarang sakit? Yang dia terapkan adalah menjauhi penyakit hati. Nigi-nigi tu peddi ati. Nigi-nigi tu keddo ati. Nigi-nigi tu sere ati. Masitta nakenna penyakit 4S. Aga siritella 4S. Nigi-nigi peddi ati. Turi macai. Lama-lama dia S pertama, stres. Kalau kita selalu stres, tunggulah kena stroke. S ketiga kalau stroke, tunggu stop. S keempat, sikupang. Jaji matu narekko lisuki, Ibu. Iko turi macai bapak, nakkeda bapak, "He, aja mana turi macaikko. Nakenna gammako penyakit 4S." Makkeda aga siri 4S, makkeda, "Iko turi macai tauwe, stres. Uppanna-uppanna stres, stroke. Iko stroke, stop. Iko stop ni sikupang." Taddampessi. Makkeda, "Pak Ustaz, beda-beda gero, peddi ati, siri ati, keddo ati." Beda-beda tu. Ha, iko siri ati, tauwe botting alena caccai. Kadang kami mabbere nasihat pernikahan aku baranti, mabela mupa, "Pak Ustaz, idi ga maccarama?" Ka insya Allah, Bu Haji. Magarta mero, Haji. Makkeda, "Pak Ustaz, onjo bicikki." Makkeda aga, Bu Haji? Makkeda iti jolo botting dena sitanre. Makkunri liwa tanre norane maka pance. Maka ka, Bu Haji, iya tomi tu dena sitanre narekko tettongi. Narekko matinroi matu sitanre ni. Ite. Tauwe botting alena caccai. Misal mega tu makkoro. Tau cek ipalana alena, manang kana sa cek ridin sikana ti pala jauh. Manang kalian tu mali pacce ipalana na cek. Passiri atiang. Itu siku peddi ati we, manang kamana tu peddi atinna. Peddi ati. Inangka guru peddi ati, de tu guru peddi ati. We, tassia-sia mana kasiana gurunna. Iko tu peddi ati amoji cokinna na cek. Manang kamana coki turi manre bale. Pakanjaki tongkokna. Manang kamana bembe turi pakanjaki siona tu peddi ati. Itu siko keddo ati. Dena meli atoro. Pu Imang, samanna seddi bacata je. Jaji lago eni kia maharaj. Maka diko na pale mancaji imangngi. Ah, tu makeddo ati. Memi atoro. De mali kadera makkeda Pak Haji siaga linnaiye. Meja makang japara. Makkeda 5 juta. Makkeda wedding moga iwaya taccedde-cedde. Ai cicil. Makkeda pabbalu'e, makkeda pangallie, makkeda pabbakenduki ji monro. Makkeda to massewa-sewa mi je. Makkeda, "Oh, iko massewaki, iyena kadera palastik e." Ilonjo mi bawa tollete si. Tassumpa nyawana, tersinggungi. Makanja mato makkeda iko to massewa-sewa banna meja makang matoi tapi plastik mi. Tappa ilonjo bawang mi to lette mi. Weh, tersinggung lette cappana pasae. Kebetulan ujung pasar anakna. Makkeda, "Bapak, engka je wita langganatta mi melli japare." Makkeda, "Weh, pabbelli nasanna takkaboro matu na tappa tersinggung." Mellini japara 5 juta, dicicil, dibayar berangsur-angsur. Siulengngi massewa, yakkasi kaderae lette si massewa, pussu'ni poloni ajena. Iya, memang pulangngi massewa yakkasi kaderae, poloni dua ajena. Taro, we, lisu nangi okkoro Pak Haji, cocok tong attasengnge. Makkeda iko to massewa-sewa bola mi, misi cocok kadera palastik e, ilonjo mi bawa tollette si. Taro, Bu? Nah, jaga makanan, jaga pola makanan. Yang kedua yaitu baca Al-Quran. Baca Al-Quran. Nabi Muhammad seha, esso-esso Nabitta mangaji. Nasaba makkeda Nabi Muhammad, sininna tu akorangnge pabbura maneng. Khudz minal Quran, alani nasa akorangnge mupakai, melo ko pake maga. Mabbura paddiwetta ga, mapellagi ana ulunna anatta, mangka manu ila Quran. Jadi itu Pak Quran, Ibu, pabbura maneng, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat. Itu Akorang hurupu'na 1.027.000 hurupu. Narekko de tamateppa bilang gere matu ko lettu ki bolata. Pabbura maneng tu Korang itu. Ipammulai sibawa huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Diakhiri dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Narekko isambungngi ba sibawa sing, makkeda bacana ba'ats, itu Korangnge sukku'ni. Apa mega tu makkeda engka mupa tu Korang nasubbu tau ya 10 jusu. Niga to missubbui. Sedangkan itu 30 jusu de mulle baca maneng. Iko HP mu gissa, oh. Tania apa tu ittang. Umma Salma binti hadir, maleddani lasana Nabi Muhammad di 63 tahun. Massumpajang assara engka manenni pabbere jamae mattajeng. Magi kasi Nabi Muhammad namatengnga iye. Rupanya Nabi Muhammad sedang sakit keras. Dipapa ke masjid, dia tidak bisa memimpin jamaah pada waktu itu. Liu mani ku elona, purana massempajang napakkapesa limanna, najeppa limanna Abu Bakar Siddiq. Oh Abu Bakreng, bantuka menre yase mimbara'e. Nulle kapang iya nalasakku ti mate. Be, terrimana sahaba'e laleng masigi'e. Nappanna Nabitta malasa, napo makkuaro. Menre mimbara'e sininna bere jama'e, dua tellu pappasami poletturekko e. Agammani nasala sakku na mate kae, engkaga mapura winrang agaganna, penre'i limanna sija supaya upalisui daripada matu okkoki aera mappasilolongeng. Sininna bere jama'e, engkaga pura winreng duina, degaga to mennu. Sininna bere jama'e, engkaga mapura upeddiri. Apakah itu sengaja maupun tidak sengaja? Tidak sengaja. Degaga to mennu, takku engka mana to penre limanna munri. Ritella Ukasa. Sope-sope bajunna. Narekko bahasa Indonesiana compang-camping. Pemulung. Weh, sigariggi maneng isinna tauwe. Kenapa Ukasa? Saya Rasulullah di sebuah perang, mucambo'i kapere'e, lese kapere'e, alakkakku nakenna. Sekarang saya mau menuntut balas. Be, sigariggi isinna appona Nabi Muhammad, ritallai Hasan sibawa Husain. Makkeda Hasan Husain, "Wahai Ukasa, aja namupaddiri neneku, iya bawang na matakku tasiwalinna adikku mucukkele'e." Makkedai Nabi Muhammad, "Ukasa," napodangngi appona makkeda, "Tafaddal ijlis, tudakko naseng appo, iya topaha siwala sibawa alena." Makkedde Umar bin Khattab, dega to napaduli. Makkeda Muhammad, "Aja gaga kedo, suruhlah Ukasah maju." Majulah Ukasah dengan penampilan yang sangat lain. Semua sahabat sigariggi maneng isinna mitai. Sinjokna pake Ukasae, madodo Nabi Muhammad melo mopi callai. Ukasa, nasuruni Nabi Muhammad Bilal bin Rabah lo mala cambo okko bola Nabi Muhammad. Nasaba itu bola Nabi Muhammad sitonra mato masigi'e. Ero pole Madinah tentu nita bola Nabi Muhammad si okko Rauda, mimbarnya dekat di situ. Loni Bilal mala cambo okko bola Nabi Muhammad. Yalenni Ukasa. Wahai Ukasa, silakan cambo Ukasa, aga sinasu Ukasa. Ya Rasulullah, wettunna nakanrongka cambotta, degaga pakeang okko watakkaleta. Demi keadilan, bukalah bajumu ya Rasulullah. Weh, sigiggi maneng isinna Umar, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, melo maneng makkedde. Tapi makkeda Nabi Muhammad, "Tafaddal ijlis." Silakan duduk wahai sahabat. Umma sabbing ki hadir. Wettunna naludu wajujunna Nabi Muhammad, nappai sipolo siddi masigi tassempa wanginna. Naddemperengngi cambo'na Ukasa, nappa nakaddo Nabi Muhammad, nabaui alelena Nabi Muhammad makkeda, "Eh, sininna sahabae, utipu mutu. Lo tipu mo. Melo mannaseng pasigesse ulikku, kulit yang hina ini dengan kulit Rasulullah yang mulia." Iko tu naseng biasa maneng ko sire, iya kasi de nangko sigessa Nabi Muhammad, pajjama-jamaku pappulu-pulu ma. Dengan cara begini, saya bisa bersentuhan dengan kulit Rasulullah. Makkeda Nabi Muhammad, "Nigi-nigi tau sigessani oliku sibawa olina, aranni tubunna nagessa apinna naraka." Alhamdulillah. Sebagai penutup ceramah kesempatan ini, ibu-ibu sekalian, mari kita mempunyai akhlakul karimah. Innama bu'istum liutammima makarimal akhlak. Tapi makkeda tu anre gurutta, aja musappai alebbirengnge ri kanja'na tappamu, kecantikan dan ketampanan, nasaba kanja'na tappamu engka matu wettu nadapi ko atuangeng. Aja musappai alebbirengnge ri asugirengnge. Nasaba asugirengnge anu cappu. Aja musappai alebbirengnge di pangkat dan jabatan. Karena pangkat dan jabatan ada masanya pensiun. Tetapi Nabi Muhammad ipakalebbii nasaba ampe kedo malebbi'na. Tapamegai asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala, Ibu sekalian. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Mungkin inilah yang sempat saya bawakan. Semoga bermanfaat bagi kita sekalian, terutama diri pribadi saya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.